jawab Banjar Adat Wangkané. Ide konsep cerita Deksu, komposer tabuh Tut Robert, penabuh ST Eka Putra Atmana, Banjar Mawangkané. Selamat menyaksikan. Sang Hyang Kaweswari Murti, Natan Sang Pergunang Tantra Carita, Sarang Roda, iya, iya, tika kawinur sinaning sira, Nara Natan Hanawane, Sunda, Upasunda. Sabangannya. Carita kaya mangkin. Arwani kanu India. Arwani. Anu raksasa loro. Ngarang. India kala Sunda Upasunda. Watak Prabuda. Obat. Sakti. Pandu Dadi. Mabar-abar gedé. Ari Kanang Indra, ngluir hadi Sang Hyang Surya Kembar, sira sawija loro datara duwé. Sira Ditya Kala Sunda Kusawa. Teja, teja surami kanang trena treni. Pur kida kegetan mari kanang laraning taruaki. Ati atu mari kanang madur gamu. Ati atu ri kanang rajani. Ri sawijil sira dora datar hadawane. Sang Ditya Kala Sunda Upasunda. Dia wale sedaya. Ana kanda. Ana sanak usunda. Riapan sampun pada alu. Wanu wonten ing kanang sami pada Windya Parwata. Ya, bipraya para maluanku, tun lepah bipraya kaya mangke. Mari kanang Giri Windya Parwata. Mangda sida kena, amulina kena panugrahan dari Hyang Betara Brahma. Kalawaning sira Hyang Betara Bali. Ampun sida lawan bersama, jumucung ring kanang kawisesan. Para baluan muaka para samba sira buta kala. Muaka para sira sang ditya kala. Ngingkirakena marikanang jumujung giri Windya Parwata Dorenata arhadwane. Budia, budia. Lah pada siaga, lah pada siaga. Apa sira kuasa? Jangan namun capaian. Siaga. Anake varian beda. Siaga. Ayo bakti. Riwus angregep marikanang cenada. Angregep marikanang tapa semadi. Itu. Muncul marikanang kau di sini. Ri cuaritane kaya mangke. Marikanang swarga loka. Sira Doronatan ada ngodeh. Riwus pascat angrangsuk ikanang Raja Busada. Sira Hyang Ingsun Batara Indra. Rakatur ulapah sira. Muaka para dewata kabeh. Katekane taler sira Doronatan ada wani. Widyadari Lista Ayu. Iya, para aksara aksari. Widyadari, Widyadari. Katut uri lampah sira. Hyang Betara Indra. Apa? Dari satu kali. Sira dewa nira campur. Pinaka duta marikanang swarga. Duta para dewatane. Mangda sida angoda. Sira Ditya Kala Sura Kusuma. Rikanang Mati Pada, rikanang Iri Widya. Mangda sida sira Ditya Kala tanding juris lawan samadya. Marikanang Giri Windya. Mari sira Dewi Nila Tapa. Kateganing para widyadara widyadari. Apsara apsari. Tumujung marikanang Giri Windya. Angoda. Pamelawa kening asmara. Mangda sira, sira jenda. Kala tadi duwe pangarebut. Sira Dewi Nila Tapa. Pirang dina kunang lawas sampun metu. Ati atepanga ri sira nulun antara ora sami jiwan. Amara kepikanan jenengan. Amara mari kanang konyong. Wipraya mari sira Dewi Kali. Medun rikanang angoda, anglemos, anglarakening asmara murti. Rumara sira, ri caritane, ri pusang rengep rikanang tapa. Sira neta kala suda kusa. Tetangi sira marikanang penyuh. Oh, tetangi rikanang tapa sekali. Lumaris. Angrebut sira Dewi Nilotama. Muak kesiat tanding jurit. Lawan sira Sunda Upasunda. Sojar sira Hyang Ingsun. Apan ragadi musuh mapara ri hati tong wania tan madoh ri kanang awak. Teguh sakti kawelaji. Yén kaliput déning sadripu jaktin yéka wang tan weruh paran-paran. Mangkana, mangkana, wenang kadabel akena Sang Awila. Angluwir yata, ri sapejah sira Sang Sunda Pasunda. Apan, mubuang kara. Sadripuné mawak sarira déning sira buta kala, tuké mawinan sira Sang Sunda Pasunda pejah. Mangkana, mangkana purwaning ikang tata carita. Sabagadia. Om Santi, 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 Om.